Andizulisi Sister Qonda, andingiyakufumayela kodwa into enzoyibhekisa namhlanje imessage yeli lizwi ndilityhilileyo namhlanje apho khona sibambe khona sithi Thixo uzomeleza izandla zam. Apha bazalwane kusemveni kokuba uNehemiya eve indaba ezimbi zokuba iYerusalem iqhekekela amadonga kwatshana iminyango. Azange kube mnandi President, azange kube mnandi kuNehemiya ukuva ezi ndaba. Wavakala ebuhlungu, iBhayibhile yatsho ithi wakhala wasitsho isijwili, wazila ukudla, wafasta bazalwane, wathandaza. Ekuthandazeni kwakhe ke endibona uba wayithandazela into yokubana ngaba nale ayicingayo yokuba funeke ehlanganisile kukwazi uba iphinde ime iYerusalem ibe yinto ezawuphumela phambili. Ngoba bazalwana akho nto sinoyenza singaqalanga emthandazweni. Umthandazo yi-foundation. Now ithi iBhayibhile uhlanganisile ke uNehemiya wakwazi into yoba mawaqala umsebenzi wokuba baphinde bayimise iYerusalem. Ithe xa iphinde xa beyibona uba iyaqala iyadibana kuluyanyuka udonga bazalwane, ithi iBhayibhile engcwele waqala ke ngokubavela oSanabhalathi ecaleni bezama ukoyikisa. Ngoba kunjalo bazalwane ebomini, uyazi uthi xa uqala into yezantsi abantu bangakuhoyi, uthi xa iqala ingathi iyahluma ingathi iyaphakama uqale kuvela abantu besithi uzawukwazi na ungubani wena for ukwenza nini. Ithi zavela izoyikiso ziboyikisa ngoba kaloku mkhulu lo msebenzi wokuba uNehemiya akwazi ba ukulungisa ime iYerusalem. Nawo bazalwane ithi ayiphelelanga apho, bamane bethumela abantu bezisise iyikiso zoba kwenzela uba ayeke ukwenza umsebenzi lo kaThixo awenza wokumisa iYerusalem. Now ithi iwenzeke kane lento. Okwesihlanu wathumela indodana yakhe yokuba ise incwadi. Uthi xa ndikuthi uNehemiya xa ndijonge esandleni kunencwadi, kule ncwadi inayo nendawo ethi President izasicebisane. Sixeleleke umuntu omane koyikisa emane sithi ayizohambela ntweni lento yenzayo uza kucebisa ntoni, uza kucebisa into ezawuphuma endleleni. Nawo bazalwane indlela into endibonayo apha kule ncwadi kukuba bazalwane xa sizama ubuild izinto zethu, mhlawumbi ufuna ukhulisa ukholo lakho noThixo wakho abantu bangakuboni, and yonke into iqala ngefoundation. Ngoba abantu bathi xa ibona ingathi umane uphuma unxiba izivatho zakho umane usithi uye ecaweni ngoba uzama udibana uzama ukhulisa ukholo lwakho, mamane besithi uzawukwazi na uncinci kangakana. Kanti laphela ixesha lokuba thina sithembele ngabazali bethu lokuba bazasihambela ezicaweni basithandazele nendlela mhlawumbi uzama ubuild ifamily yakho, mhlawumbi le family yakho benichithakele ningavani, ubabona abantu besithi soze yenzeke loo nto. Xa beyibona ingathi iyakhayika ingathi iyakhula ingathi niyavana ubave ngoku sebemane betsala-tsala omnye. Yiloo nto ke nawe mzalwane xa namhlanje uzuthi xa ubona ingathi izinto azihambi kakuhle, ubona ingathi le nto iyakhaya ingathi ayihambeli intweni, umane usithi Thixo zomeleza izandla zam. Ngoba uThixo uyazomeleza izandla. uNehemiya apha khangathandazele aba bantu bomoyikisa kodwa uthandazele into yoba uThixo makamomeleze yena akwazi ukugqiba lo msebenzi. Kunjalo ke bazane nasempilweni bakhona oSanabhalathi, bakhona oTobiya, bakhona oGeshemu apho khona uzathi xa usithi umane sithi awusoze ufunda uphangela ayizusebenza, usoze ufunda uphangela uzawufeyila yeka ibenye ngexesha. Kanti uba uthandaze kuThixo wamcela uThixo wathi Thixo ndomeleze zomeleza izandla zam, lo Thixo uhlala ehleli bazalwane akaguquguquki. Sithi abantu abashiya yena siphinde kwathina siphinde sikhalaze, kanti futhi nento ozawuyiqala awuyiqali ngaphandle kokuthandaza. Uyathandaza, you pray, ufast bafune kufastile ngoba uThixo uyeva bazalwane kwayama uyakumela uThixo umuntu wakhe. Ngoba utshilo bazalwane kwincwadi kaLevithi kusephayana wathi mna ndabaphakathi kwenu ndibe nguThixo wenu nina nibe ngabantu bam. Siyoyisakala into yoba sibe ngabantu bakaThixo, siyoyisakala bazalwane. Kodwa ngalo mzuzu uyabonakala uNehemiya apha ibiyindoda emthembileyo uThixo wakhe ngoba uthandazile ekuthandazeni kwakhe wazithandazela nezono zakhe before koqaqala umisi iYerusalem. Uzuncede ke nawe ngalo mzuzu
uphakame emzalwane uthi kule nto ubona uba ayihambeli intweni okanye uzama ukukhonela into ufuna uyikhulisa okanye ufuna ubuild icareer yakho okanye mhlawumbi ufuna ukhulisa ukholo yakho uze uncede uqale ngomthandazo. Uqale ngomthandazo ngoba umthandazo yi-foundation and nemnandi ke yile apha sine-common goal eyi-1 sisonke andithi zitsho nee-aims zethu singabantu abatsha into yoba sizopromowutha and futhi funeka sipromote evangelism futhi sibe ngaba bantu singabo apha phakathi ecaweni nangaphandle ecaweni uze uncede ke emzalwane ngoba funeka ikhulile umanyano. Baninzi abantu abantu abatsha phandle abantu abatsha abasazamana nempilo kodwa mhlawumbi uba kungafika wena uthi bani uplante iseed wena uyiplante futhi ngomthandazo mhlawumbi izawukhula. Namazwi ke bazalwane namangiqhubile kule veki angiqhubile president uyazi sisiqonda bendingalali nesister Mkhasi ndiqomba inhliziyo yami ibuhlungu because ndijongene nesikolo ndijongene nomsebenzi umsebenzi uyandifuna ngapha ubave ke abantu xa kuthiwa uyafunda uyaphangela bathi uyathambaza kanti awuthambazi uyazifuna zombini. Ngoku ndithi xa ndincokola necolleague yam ngusisi sekudala sekhona ndithi kuye bazalwane ndithi kuye ingathi ndiyoyisakala ngoba ngoku ndim lo ndibhala imodyuli zam ndizibhale 4 days yonke and ayiyalandelelana and andikhophi othi kumasoze uzenze zonke yeka ibe-1 and uzawufeyila. Ingqondo yam ke ngoku indibuyisela kwi-conversation bendinayo nosister Qonda ndithi ke ngoku mna no but ndiyenzile last year why ngoku ezathi ndaqonda uba usanebhalathi ndaqonda uba usanebhalathi uyena ndaqonda andizubasa uyena kwakuye ke ngoku ndithi kwathini nanku endifonela ngo-Teams kunjani uyabhala uyithini ndiyakude wagqibethini uyayeka ngathi hayi ndasekhaya andiziyeki ndazibamba zombini last year bendiyenzile nakulo nyaka ndinetyeya yile nto nditshoyo ke bazalwane ndithi le uzama ukuyakha uzivale indlebe zikasana Bhalati uvale ungavele kasana Bhalati kodwa umane usithi Thixo zomeleze izandla zam.